Sakno salni phung aisri sri rail bridge ni simi khoroksa borokni khachijak mang kwthwi mankha. Patimung Badharghat ni Sri Polli amchaini rail bridge o amchaini lukurokno puila rail bridge ni simi khachijak mang kwthwi nugwi mankha. Aboni ulo amchaini lukurok koktwma rwkha police no. Koktwma manwi patimung thaio police phaiwi mang kwthwino khosawi twlangwi thangkha. Rail bridge ni je thaini simi mang kwthwi mankha, aroni simi twi botol, kisa chamung, plastic ni bag mankha police. Aboni logi thwi thangnai borokni thani Aadhaar card bo mankha police. Amchaini lukurok sakha, khachijak mang kwthwi nugwi logi logino police no koktwma rwkha. Koktwma manwi police patimung thaio phaiwi sokphaikha. Thwimani borokno amchaini kebo siniya hwnwi sakha. Tei khaksa phasing khe Aadhaar card baino sinimung tikhlainani nai tongkha police. Tabuk mang kwthwino cherwi naina bagwi sakam nogo twlangwi thangkha. Tabuk bwda bwtharjakha eba sak sak da thwikha abo mang kwthwino cherwi naikheno saimansinai police. সকালে হঠাৎ করে দেখলাম একজন লোক ব্রিজের দিকে পড়ে রইল, রইল, রইল। তারপরে দেখে সেটা সবাই ডাকা টাকা দেওয়া হইলো। পুলিশ আইছে, অনেকক্ষণ পরে আইছে। পুলিশের যে কথা বলি, ঘন্টাখানিক পরে আইয়া পড়ছে। এখন আইছে, বডিটা তোলা হইছে আর কি। এখন পকেটে আধার কার্ড পাওয়া গেছে, দেখতে লাগ কোন জায়গার লোক। তারপরে ভেরিফিকেশন পরে এই এলাকার না, না? এই এলাকার না। কটা নাগাদ ব্যাগ দেখতে পাইছেন? 7:30 সকাল। তারপরে ডাক দিলাম। এই জায়গাটার নাম? জায়গার নাম বাজারঘাট শ্রীপল্লী। বাজারঘাট শ্রীপল্লী। আবার ব্যাগ মানে। করা হইলো। পুলিশ আছে, ঘন্টাখানিক পরে আছে। এই আর কি। অনেক কোন জায়গায় তদন্ত করা হইব, কোন জায়গায় কিতা আসে বিষয়, এরপরে আর কি সব হইব। Bureau Report, Kokkhorang.